Kuyambira 1960 Germany inkapanga mankhwala otchedwa Captagon. Mankhwala amenewa amathandiza kubwezesa mphamvu mthupi, amaonjezera magazi, amachotsa tulo, amachangamusa thupi ndi zina zambiri. United Nations inapanga kafukufuku inapeza kuti madraga amenewa ndi achabe, anawapanga bani 1980s. Ngakhale Germany inasiya kupanga, anthu ena ku Bulgaria anatsegula mafakitale kumapanga mobisa. Akatero amagulisa mozemba m'madera ngati Dubai, Saudi Arabia, Qatar, Jordan komanso Turkey. Zaka za ma 2000 boma la Bulgaria linayamba kuletsa bizinesi imeneyi. Anamanga onse okhudzidwa komanso anatseka mafakitale opanga zimenezi. Mwachidule bizinesi imeneyi sikusiyana ndi bizinesi ya chamba. Ukapezeka ndi matumba achamba kumalawi kuno umaseva jere ya zaka zambiri. Ndi mmenenso zimakhalira mdziko limeneli la Bulgaria. 2011 ku Syria kunayambika nkhondo ya pachiweniweni. Maiko ambiri olemera ataona zimenezi anathetsa ubale ndi President Bashar al-Assad. Maiko amenewa America, UK, European Union ndi ena anasiya kumuthandiza, zimene zinachititsa kuti dzikolo likhale pa mavuto azachuma. Ndiye pofuna kuzipulumutsa, Syria mogwirizana ndi gulu la Hezbollah anatsegula mafakitale opanga Captagon. Akapanga choncho amawazembetsa nkumakagulitsa ku Dubai, Palestine, Pakistani, Sudani ndi maiko ena ambiri. Dziko la Syria ngati likuyenda bwino panopa, ndalama zake amazipeza mbizinesi imeneyi. Magulu otchuka ngati Hamas, Hezbollah komanso ISIS amagwiritsa ntchito mankhwala amenewa akamenya nkhondo. Mukapita ku Gaza, mankhwala amenewa samatchedwa kuti Captagon, amatchedwa kuti Jihad pill. Komanso mukapita maiko ngati Iraq, Iran komanso Syria, mankhwala a Captagon amatchedwa kuti ISIS drug. Inuyo ngati muli membala wa magulu amenewa amakupasani kuti mumwe ndi cholinga muchotse mantha komanso chisoni. Akakutumani kuti mukaombere munthu kapena kukutumani kuti mukaziphulitse bomba, inuyo musamvere chisoni munthu ameneyo, ndi amakupasani mankhwala amenewa Captagon. Mwachitsanzo, pa chiwembu cha pa 7 Oktoba ku Israel, ambiri amene agwidwa atawayeza anapezeka ndi Captagon mthupi mwawo. Pa chiwembu cha ku Moscow pa 22 March, anyamata amene agwidwa apezekanso ndi madraga amenewa mthupi mwawo. Monga tikudziwa kunena kuti ambiri amene amangidwa ku Russia ndi nzika za ku Tajikistan. Limeneli ndi dziko losauka. Zigawenga zimanyengera anthu akumeneko ndi ndalama kuti alowe magulu awo. Pa 1 April dzana lomweli, apolisi amanga Yakubu John amene akuganiziridwa kuti anatumiza ndalama kwa akaunti ya mmodzi mwa Zigawenga. Akuti chisanachitike chiwembu, mkulu ameneyu Yakubu John anatumiza ndalama yolipirira hotelo. After attack anatumizanso ndalama kwa akaunti ya chigawenga chimodzi. Pamene ndikunena pano, akulu amenewa awamanga pa 1 April akuwasunga ku ndende ya ku Russia. Komanso pali chigawenga chimodzi chaulula kuti munthu amene amatuma kuchita izi anawuza kuti akamaliza kuombera anthu athawire ku Ukraine kumene akalandire malipiro awo. Koma zachisoni, pamene amayesera kupita ku boda anagwidwa ndi asilikali ku dera lina lotchedwa Bryansk. Dera limeneli linapanga malire ndi dziko la Ukraine, ndi anthu amenewa anathawa kuchoka ku Moscow ndi kumawera ku Ukraine, koma asilikali a Russia anawagwira ku Bryansk. Kafukufuku wa phungu wa ku Russia akuonetsa kuti maiko a Ukraine
America ndi Britain ndi amene apanga sponsor anthu amenewa financially. Mwachidule nkhani imeneyi ndiyovuta kuimvetsa. Pa 7 March America inachenjeza Russia kunena kuti isamale chifukwa ISIS yakoza chiwembu mu mzinda wa Moscow. Vladimir Putin sanabadire. Patatha 2 weeks mawu a America anapherezera. In addition, Iran nayonso inachenjeza Putin pa 19 January. Chimene chinachitika kuti Iran inene zimenezi, pa 3 January 2024 anthu 100 anaphedwa pamene ISIS inapulisa bomba awiri dziko la Iran. Mwamwayi apolisi anagwira komanda wa Islamic State of Khorasan. Atamufunsa iyeyo anaulula kuti ndizoonadi kuti anakoza chiwembu analiyeyo, komanso anapitiriza ponena kuti akukoza chiwembu china ku Russia ndipo anzake ena ali komweko. Irani ngati m'bale weniweni wa Putin sanazengereze, anamudziwitsa za nkhani imeneyi, koma Putin sanabadire. Ndiye lero chiwembu chachitika, Russia yamba kupanga blame Ukraine, akunena kuti intelligence chief wa Zelensky was the one behind this mess. Putin waneneratu kuti akangomupeza paliponse amunjata kapena kumpulisa ndi bomba. Nakonso ku Tajikistan anthu ambiri analodabwa kuona pa TV, anaona abale awo atamangidwa ndi Russia. Bastolan analira atamuona mwana wake pa television. Anauza atolankhani kuti banja lake ndilosauka. Mwanayo Dalejon Mizoyev anachoka mu Oktoba 2023. Anawatsazika makolo akewa kuti akupita ku Russia kugwira ntchito ngati taxi driver. 20 March chaka chino mnyamatayu anayimba foni wauza makolo ake kuti akhala kubwerera posachedwa. Koma zodabwitsa, after 2 days atayimba foni anagwidwa ku Russia pa mlandu opeza anthu 144. Makolo atamuona pa TV analira ndithu kumuona kumenyedwa ndi asilikali, nayenso mkazi wake anakomoka. Zikuoneka kuti ana banja limeneli amakonda kulawa magulu a Zigawenga, ngakhale mkulu wake akuti anapita ku Syria mu 2016 kukajoina gulu la ISIS. Zachisoni nayenso sanabwere chifukwa anaphedwa komweko. Leronso wina ndi ameneyo nzachidziwikire kuti sangabwerere ndi moyo. Inu ngatayamba kuwadwa makutu ena kwautcha ndi magesi ku maliseche, chikamatha chaka Putin awapanga zotani anthu amenewo.